Ningje pon konglo dak Sangti Hidi ahithi angbong amat nini apharman dak PGR, VGR alongle along pen eviction klem nangji mate tharle nangji pu labangso kachesong along. Kopi athe si dak kachesong ma? Komat apharman ma, kopi akesung ma, laheihui alam chethan pon nang, lapen along along dam pen rat aphan pachini nang pusi nelitum non dak Sangti Hidi nangkelang ke long market lo. Dak tangdetlo pulo tangte nelitum puthot along kaprek adim lam lun kethan damji aphan nelitum ahin pen bor-i pon thupo. Lasi jasemet pet ke PGR, VGR alongle alam kachini atum si ke-ongpo, voiphit sitame kachinine atum jongsi dolang, ba dokok tahai lo. Amo pen lasi ko-an ma lam kapejoi keji aphan abang ke nelitum pen ke laso kabor-i abang dolo. Lasi PGR, VGR pulo tangte itum saru sarhang atum kachini abang sungkrung tahai mene sita kejoike alam pen tame itum chethan me lake isi kerai tang alongle lo, isi a-reserve lo. Reserve alongle pu ke itum rong rup arlo ta chethan hur lo abang chinipo. Reserve pu tangte lake kerai tang alongle. Labangso alongle PGR pu alongle kerai tang ke lake ilitum hem along kachopangreng api chelong chainong bi vo phak pen kechenglok kopi pima ilitum hem along kapangreng, ongdung pen kapangreng. Halaheihui kapangreng api kapachopanji adim si PGR pu laso alongle ke hok damlo mate raidetlo. Amat PGR alongle pu amatsi dak ke monit monor atum hem rit chokim longle pu amatsi ilitum akhei atum abang ke hem rit ta kim damdedetlo lapu alongle akejoi si bikoklo. Amat nangchemanthu abang parle thaklo, longle akejoi theklong amat hong pen kevang atum abang ke labangso alongle theklong amat abang ke dothu vare daksi. Hem rit nangchokim bok. Choro lo, nelitum aphan. Choro lo ni. Nelitum sarsar atum aphan chingki chethanlo, labangso PGR arlo kosonsi kechanpik ma pu alam chingki damlo. Ta non pen ningkan 25 bak aphrang ke ladak. Ta ningkan 30 laso angbong abang ke laso a-PGR arlo lapu-an aphai ke bat avelang. Bonta hala nangkedo kecheng ahut pen laheihui alam katarlipdun, mane kekhangdun avedet ajoine amatsi edon pen doni, doni pen donthom amatsi non ke nangbatpiklo. Non abang ke dak 10,000 lekai aron re pen kedo ha UP pen kevang, Bihar pen kevang amonit atum dak dothiplo. 10,000 lekai do. Non ke la-an si aphai ke-onglo. Haladak kopi homosti along kedo a-Karbi pen inglong aso atum. Kopi homosti along kedo a-Karbi pen inglong arat pen anparte la hong pen kevang aron re pen nangkedo atum si dak ong munak lo laso a-PGR, VGR along kedo bok ajoine pen. Lasi neli mohet apangbar nang. Jongsi laso a-PGR pu alongle adang along 10,000 amonit jongsi dokok pulo tangte, dak nanglitum Sarupathar, Sarupathar along homosti isi pangrumpet adak ke vote kejok amonit ta 10,000 si dolang. La-an amonit hadak dokoklo. Nanglitum homosti isi amonit pangrumpet pensi haladak laso a-PGR, VGR along ke itum pangmar meset lapu-an dokoklo. Pudamlo pulo tangte laso a-PGR, VGR alongle laso adang along ta isi ahomosti ke pinchong meset anlo ya. Anpar ke ko-ansi monit ke-ong nanglang ma, ko-ansi kecha nanglang ma, ko-ansi kaphere meme ma labangke ilitum jok kachini unlo. Si dak labangso a-PGR alongle along Karbi atum areng keso ke pining helo kechengsi lo ma? Laso aphrang ke areng so abang avelang ma? Kali, dolo. Laso aphrang ta Karbi Anglong kangkir ahut KSA klembangphu atum Karbi Anglong kangkirpo amatsi laso PGR arlo hithi kulat ingkir nangji pu laso kedam ahut KSA klembangphu atum agari amotor nangthengdun lamlamdet. Laso atomo ta dolo. Lasonsi non dak nanglitum Bokajan along ta, Bokajan along ta Karbi Anglong Autonomous Council along klembom Karbi officer atum, hithi kulat kedo akeche kebe atum, trading license mate beha bepar keklemji a-license doma avema pu kiri katalip dam ahut abangke ereng sodam nanglo. Laso atomo abangke nanglitum si chinithu muchotpo. Han kachojor chot amonit kali, nangli pen neli ason amonit kali. Inut officer amonit, sorkar pen jakong kelongtang amonit, khaki achoi kachingchoi abang ta areng sodam lang haladak. Pulotangte nangli pen neli son son amonit aphan abangke haladak ke bang monit amatsi tintelo. Jo lapusonsi Karbi Anglong atomon ke lasonsi nangmandetlo. Lasi don atum rat atum, non lapu-an akesung atomon nangkejar apor ahut ta Karbi Anglong Autonomous Council atum ke keklem kapasikji kalisi, kamatha kapasikji kalisi, arat aphan kachongthui apor dolang, kachobai apor dolang, kesang apor dolang. Halapu lo charli ahin kasiksak, master atum, lo thandang atum abangke abainong kachelongle, adormaha kachelongle pu. Halapu abangke kopinene alun kan amalin nangbipo, kuti 10, kuti 5 atangka nangvarpo, lunpo, kanpo, chopo, junpo pi-ikdet. Seta halapu lo kacharli, lo thandang atum aphan abangke abainong abang pimo ave, ave. Non ta labangso a-PGR along ta katharleji aphan tangka maha nangpikji pu kehang hangkong. Mo apor nanglelote akhoros ave, atangka ave pu to ningje thuli ne pine. Seta non abangke keklem thu abang aparlin. Ilitum abangke tharli serak rak pusi pubomlo seta bang nangklem thu abangke biri kangpai, fencing kangpai, hala aphansi non abangke tender, contract kipiji non abangke. Lasi asontin le langdam pusita ilitum akemang along abangke bang nangtheklong nangkeklem thu abang parlin parlin si bang nangklembomlo. So a-PGR, VGR alongle alam pachini nang. Lapen adon arap akorte muti, jirpo jirpi pen tame pachethan nang, pachimum nang, alam pachetak nang pusi dak nanglitum ahavar, dak pini hithi arni nelitum angbong adim nangcheraidundet si labangso alam nangthandun-iklo. Lasi ning thepiklo, nanglitum labangso alam pon pen nanglitum chethan chethanpo. Lapen nelitum Diphu rongsopi along armu ongdung pen rat armu kachejeng, rat armu kachejeng mass protest lo, mass procession Diphu rongsopi along nelitum prapjin pen kebi ponji aphan kachesik tang dolo. Arni lapen apor nanglelo pulotangte